Borislav Pekić, svaki je komunizam jednako rđav. Domaća, vrlo raširena zabluda, koja potiče ekskluzivno od razočaranih komunista, a neokomunisti joj naivno nasedaju, je da je za sve naše nedaće kriv Tito i njegova lična tiranija. Kada bi to bila istina, komunizam bi kao sistem pod drugim uslovima i drugim čovekom još i dobar mogao biti. A u to nas ti navodno eks-komunisti žele uveriti i pridobiti za još neku realsocijalističku probu. U stvarnosti, međutim, svaki je komunizam jednako rđav, a razlike među njima nisu ni od istorijskog, ni od praktičnog značaja za narod. Politička kriza u Jugoslaviji prouzrokovana je očiglednom nesposobnošću na nasilju zasnovanog diktatorskog, jednopartijskog, pseudoklasnog, proletarskog poretka da zadovolji materijalne, duhovne i političke potrebe građana.